kutla mona ta bona ngone no cross shabalala mapuentlo vompenyal bala batla mathabate buke mothemotle essence ka jamana tla matshaka le banta le lepo duba dupre batla matha bona ka pele mothemotle le qibela dintla ba le tseba makhosi na ebe batla sebetsa tsa teka tseno ha ke tsebe ke na le wena Durban City ba tsore mo ka perre Darren Kid tamale Jalai nganana khabasela ka mafofo lena kamane esebetsa msebeletsi uteng kaba pogen puli ya kenze mpenya le bala ha ile ka pele batla matha magawana ka matuka le ka bane ukoina ba re bona morana madiba theola teng wanesu Hakizozole mutepa ya bola mautu tatsila kacheno batsietsi ba emeka mautu ba matlotlo sia banna le basadi ba ratang tlo batena tsepedi ka ramotso Durban Johannesburg le di milione tse ka bantse tsiletseng kaofela tsa barati batsietsi ba latedi ke ka phela ka o sa feling Siwole kota ule apila na kwetelele mwana fantisi membu ya Durban City e batla e tla fiti pa makhosi ba nka ka pelenya na penya le bara bitsa motho kenya motho fa motho bolo o tla mo fa mone ya makhosi wa e Pata mukalo kathuko emkunkundlovu arbone bole koti ayithola fela kamroka abantu barahayithola kanhle akena kama nechomi yabana utlara warra wata muthu khona kika makhosi kama khatafta ngamararu harbo Solomons babole telele hano mefelante fela motungana mutarke kalafatsi tiret kama spamandla ncanana harbone Ratanda Heidelberg entry babolo bafita kaofela bona luthuka kahle hano fita batlanti batla motho mpenya le bala a re batla etsang ka ona monna re ke batla kena le lepo kenya motho monna apere jersey bo matches number 7 a re batla etsang ka kena ka mane Shabalala leading goal scorer of all time ya hlopha amakhosi Max Goma Ponyane una kawana monnenwa ya sehlane kala kwa ha re bone tele bona kotsi tlola mekolo ka udimo ka motho tswakwa monna e bea ala ha re bone Solomons wa e bea a khona Bomushavi bomasangane bovwani tiba bona tsola kantle Darren Kid lo lwanelwa e re go jwetsa ka moramo ha re bone Wandile Duba ke ka mane Shabalala should have gone to the far corner Shibek akenya motho ke ra ka bane mthu Shabalala chomi ya bana hana ka morao ka mane Darren Kid waya Duba ba re shutu kina hana a re bone o tla raya a thiba hape yena ka man to pray intse le bona makhosi mothemotle chomi ya bana a e mutabula a e kenya Solomons batla motho tsholla ka morao ka mane qaba ra tsamaye o teng ka mane Bradley Cross ntse iteka le mutabula clinica a mo hlubudisa a tla le yena a re mpeko ube a mo be a re bone o tla ra mamu wara by Tiwa Kamani, Durban City. Inelika Kopanya, the Pefeni Klama Boys. Abafana Boturno Kolo, Amakosia Mate. Ibalika Ruka by Kopanya, Pakaniti, Guinantena, Lima Suba, Hairukei, Intelikubo, Elitairi, Emma Suba. Sutu, Arota Zangaman, Wakena Felepai, Abitamutu P6, Ukenya Kaman, why a P6, Mamukanamon, Tarman in their tuba, I laugh at Tuba. Kito and Atuba Kim Matakan Tekamo, Akimatulu Thib, Arwana Kajin, Utara, Aye Pakajini, Arobata Mona, Arobata Puana Tati, Tibuso, Bonadiato. It's a fellow Ashoyam Rafael and Tatu Bolo and Audi. Bona kama mwana kena ka Bradley Cross tabenzetso nkamazo monarka kena katsama barabona socholoza wara ayepa kyani tula mikolo ka udi ayepa tula mikolo ka udi mutemote bisa motho ha re bone mthu Shabalala ha re bone lilepo o eme ka lotu le wrong o tla e bea ka Shabalala ba tla motho ba emetse ba e tshola ka morao ka mane kena ka mane mkhise ba e kalafatsi paper 2 Hana Solomons paper 2 na ruwa potela o ti faga pha mona ka motsotsi khetleza kwa mazinyo kasi tse dintse sa 3 ha re bone mfundo fela kazi bona ka mane V6 wa e koba V6 o eme hantle vele bona vele kazi wa e kenya wa rani le go Metsutsum Emma Shumatsele Tegana Mitsorobedi Sellers give it to Thomas Schwabel to Medi 22
Kaizer Chiefs, it's Tabantan Temotemote. Claudie Lilepo, he has been very quiet. Papa Nina Kaufela Motemote. Impam Fundo Vilakazi, paper 2, mathematics, Tata, Bifita Kaufela, pure mathematics. Artankamwe, Tankaberi, Tankararu, Kibona King, Lilepo, Arbona. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Kalim Lal Buang, la Sephora. Mukaube return kit. Utlegata Bafela Horegiri. Amako. Ikatele mola pingwa iziba tabi. Nabatletsa ngawona. Monna Kenya motho. Waya lile. Waya. Kata tlisa mokolo ka odimo Lilepo. Kata tlisa bolo mekolo ka odimo Temote. Obe hotata hona le tsitsipano e tshosanya le tjena. La treke bala ka pela tsipa tshola ka morao ka bane palenga sneakers hape monna tla kenya phashane ke ena ka mane jalai o ya ka motshioswa wa bitsa nganana o tla etsa ka ona a kopa jalai bona wa tshola ka ofela ka morao ka bane Solomons tamanting hemo arbone abueting fila kazuting huyama ari tsipa ai tsipa bona taran kita esibit yalla paloti ske la sututsa lona banna kamo Albono tanka bol kamani jalai ai bia jalai bolo itsola kantle Motemote ke la ka tlhopha tsa Durban City pitetsana Makhosi kale ba tshwere moya velechi a tshwere moya Makhosi kamarati ka bana kena wa ke ra mosuputsa o re metsa phala rona tshwetsa tsebo arona le but ka bedi ba bona ba paletsi Kaizer Chiefs le Derby ya Soweto ba bapetsi ka bedi ba bona not at the same time but ba bapetsi Derby ya Soweto Dr. Lintatai Kaizer Junior Lintatai Kaizer Mtau arboni Munkimang Kaizer Chiefs ki skesha Mkonza le Murahai ki Banks Tlhudi le Murahai Bruce Ramukadi yana bapala Orlando Pirates le na bapetsi lena bon Kenya motho pitsa motho a ilahlela monna wa ke Matata Solomons Puitelo bone ki bua ka bona ka Solomons Makaman Maseko a bitsa Maseko skillful ke a tseba impa mona mpota ka pele hana ka bana ba ka Makhosi a mahle ke na ka bana Mfundo Vilakazi ba nka ka bana ke ona Durban City turnover ball har bone Maseko siga Maseko ai para my 12 Arbon, Ben Camunati, Bachigano Durban City, with the Palari, Habon Lito Bonito Scantle. The whole circumference of the ball was outside. Back Alfata Makhosi, Vagana Kamani Riviti Serino, Ukutan Rabona Kamani Quinica Kamani Muna Bruce Fuma, Wikian Pashana Rezamaye, Hobo Tato Pute Tadikaniti, Upitetan Mulaudi Munyel.